Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне хӑтлӑх кӗртмелле те хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме манмалла мар. Сӑмах хуҫасӑр юлнӑ йытӑсем пирки. Чир-чӗр саракан, тӑнӑҫлӑха хавшатакан чӗрчунсемпе епле кӗрешмелле? Ҫакӑншӑн яваплӑ ҫынсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар урамӗсенче ҫӳрерӗ. Кил-ҫурт хуралҫи пулма тивӗҫ йытӑсем ҫынсем пекех. Ӗҫсӗр тӑрса юлсан хаярланса сахал мар сиен кӳреҫҫӗ. Сӑнчӑртан вӗҫерӗннӗ чӗрчунсем ҫул-йӗр ҫинче пӑтӑрмах, кил-ҫурт таврашӗнче уксах хӑварма пултараҫҫӗ ҫынсене. Ҫавӑнпа та ӳкессине пӗлсе тӑрсан тӳшек сарса хуни аван. Кӑҫал Шупашкар хулинче 200 яхӑн йытӑсем тытнӑ, ҫынсӑр, хуҫасӑр йытӑсем. Ҫав шутӗнче тӑватӑ йытӑ ҫынсене ҫыртнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлашсан ку кӑтарту пӗчӗкленнӗ. Тытнӑ йытӑсем пирӗн пӑхатпӑр вӗсене, сывлӑх сӗнмелле клинический осмотр тӑватпӑр ӗнтӗ. Каран 10 кунлӑх лартатпӑр карантина. Икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ питомникра паянхи куна 200 ытла йытӑ шутланса тӑрать. Пурне те Шупашкар урамӗсенчен пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн 204-мӗш хушӑвӗ тухнӑранпа хуҫасене кирлӗ пулман, анчах сывлама пӑрахман йытӑсене шанчӑклӑрах алла пама пикеннӗ. Шӑнкӑравсем килӗҫ, ҫырусем килӗҫ. Ҫав ҫыру тӑрӑх сразу заказ наряд паратпӑр та подряднӑй организацине паратпӑр. Ҫав подряднӑй организаци вара хулана тухса ҫав йытӑсене шыраса тытса пункт передержкине вырнаҫтарать. Вӑхӑтлӑх йышӑнакан кӗтесре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 444 йытӑ кун кунланӑ. Талӑкне икӗ хут ҫитереҫҫӗ, сывлӑха сиплесе тимлесе тӑраҫҫӗ. Анчах хӑнара лайӑх та, килте тата лайӑхрах. Чир-чӗртен сипленӗ йытӑсене эпир уйӑхне икӗ хут курава тӑрататпӑр. Тӗслӗхрен, регионсен суту-илӳ центрне. Ҫапла вӗсем хӑйсене валли ҫӗнӗ вырӑн, ҫӗнӗ хуҫа тупаҫҫӗ. Халиччен эпир 200 ытла йытӑ вырнаҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Унччен вӗсене тытма, сиплеме, пурӑнтарма, каякан тӑкаксене саплаштармалӑх хула тата республика хыснинчен 3 миллиона яхӑн пин тенкӗ уйӑрнӑ. 400 йытӑ пуҫне тивекен укҫа шутласа хисеплесен нумаях та мар пек. Анчах этем ячӗпе ҫӳрекенсем яваплӑрах пулсан ку нухратпа пархатарлӑрах ӗҫсем тума май килетчӗ мар-ши? Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.